Look mom, no engine. Tead palju katid maksavad? Ei tea, jah, ma hakkasin sama mõtlema. Ei, nüüd on hilja juba tagasi pöörata see autoteed, Romula teed. Ilmselt on liiga palju investeeritud siia aega ja raha. Tere jälle, majandame siin Subarutega. Üks mees majandab siin oma sinise välguga. Teisel mehel on valge välk. Punane välk. Ja sul on punane välk ka või sellest nagu. Sellest BMW-st ei taha keegi midagi kuulda. See on kõige mõttetum 2-liitrine diisel üldse. Jah, ökopilli ei tahab. Kõik me jah. Sulle akku töötab või? Peab laadima või? Peab laadima panema, jah. Aga... Mis see on? Pime. Pean selle teise siia ja ma et sealt kõrvalt käia vaatama tassu. Kurat, tänapäeva on YouTube, kõik asjad olemas. Mõttetu osta raisk oli. Selles mõttes me filmime niimoodi seda veel, et teiste või seda esimest episoodi ei ole välja tulnud niimoodi, et me ei tea, mida te kõike kommenteerinud oleme. Aga me võime oletada ja puusalt pakkuda midagi. Et teile on nalja nabani, ilmselt kuidas me saame mähkida siin jälle nende autodega. Ja siis Subaru, tõsised Subaru fännid on pinges, et me ilmselt seda maha teeme. Ei ole ju maha teinud, mina ei ole. No ma selles mõttes, et need kõik Subaru mootorid õli võtavad ja et see nagu saale probleeme. See on puhas tõde. See on tõde. Tõde on valus kuulata. Või siis teil on nagu just näpud püsti. No me ei tea, me võime oletada. Me vaatame, kuidas montaažiruumis, kuidas me seda viiad kokku lõikan. See vist nii popi varustusega ei ole kui Martin ja ma ei tea, kas need on Xenonid või. Kui stange järgi vaatame, siis need ei ole. Tal ei ole tulepesurit. Ei, ma juba näen. Tavaline halogeen. Autonumbriga huvitav, vaata, eelmine meil oli 656 pakk. See on 616 bag. Et nagu mingi alge ja mannerguga justkui on olemas. Aga täna ma olen ühe rohkem veendunud, et see nagu ei ole võib-olla hea mannerg. Tahaks ikkagi seda õiget kaalu ja seda õiget suhet saada. Tasuta mutter ja seib, see on kindlasti vaja seda. Ta on näha juba, et ta on seisnud. Sammal habe kasvab. Ilus. Naine. Ja ega seest, kui BMW-s on rotid, siis siin on hallitusseen. See hallitab seest. Seisnud. Natukene. Kui kiilesti ei ole, mul ei ole seda nuppu, mis sul on siin. Karbon käigugangi nuppu ka ei ole, mis sul on. Ma ei ole siin autos istunudki vist kordagi või? Selles ma ei ole istunud. Kui ma ära lähen, siis vaatad juppe ei hakka küljest keerma. Jah, ma panen kõik panemad jupid siia. Nii, ja siin on varuosad kõik. Oota, ja vaata, ongi tagamootoriga, nagu me rääksime. Teine teema on, et mul on seda vaja. Kellegi jupeks midagi on. 8, jumala vägev auto kokku. Aga tead, ma selle ära ostsin, on ju. Ja kui ma seda teist mootorit ei oleks ostnud seal, mis selja taga on, siis isegi võib-olla asjal oleks jumet. Et see nagu ära legondada ja paremad tükid sinna panna. Oota, siin ei ole paremad tükki. Siin on remonditud plokikaanet nüüd olema. Oot, see on ainuke, võitsin. Sellest saab raha ja siin on plokk, pooleks plokk. See bookser on üldse nälja keitsega. Ja kuskil peaks mingi hammas rihm olema äkki, mis on uus. Kellelgi vaja plokigaasi, blokke, juppe, vänt on kõver või vänt on katki, aga juppe jääb üle. Võib-olla, ma ei tea, mis see viimane remont mõõtnud, tuleks ära mõõta, kui sügav see vagu on ja kas saab viimasest remont mõõtu tegelikult vända nagu ära teha, aga 3 keps on korralikud, plokk on täitsa korralik ja plokikaanet on remonditud tehtud. Uued klapid, värgid. Uued klapid sees. Nii et hetke missioon on ära siis sorteerida kõik need asjad, mis siin on ja panna vajalikud asjad, vahetame avasrihmasid ära, ma arvan äkki siis. See tundub vana ja kõik asjad siia peale komplekteerida ja see mootor auto peale panna ja ikkagi käimata panna ja vaadata, sealt ta teeb. Enne kui hakata siin mingit hullu remonti tegema, sellepärast saalesid kontrollisime nii palju kui saime, sellega oli okei. Hammasrihma saab mitut moodi vahetada. Kes kuidas tahab. Kunagi ma olen saanud sükse telefoni kõne ka, et vahetasime hammasrihma, aga kurat, panime need peale ja ei lähe käima enam. Siis ma küsisin, et no, ma ei tea, küsisin pool naljaga ka, kui ise motorist oled, et märgid panite paika. Siis teiselt poolt tuli tegelikult kõne. Mis kurat märgid? Siis ma ütlesin, selge. Mine otsi uus mootor või on kaput. Ja inimene ei teadnudki, et tegelikult siin on märgid, need peavad paigas olema, see on ajastatud, muidu see mootor ei tööta.
et mehed hakkasid ise kodus vaatama, et nad vahetavad ära ja siis ongi. Vaata, kui palju siin tühi käiku nukal on. See on nagu see korredi seifi, vaata, seda saad keerata siin paika. Mõlemad nukad käivad jumala lihtsalt. Ja siis on need peavad omavahel kohakuti olema. Siis siin on veel märgid, et ta oleks nagu selles mõttes õige selle ringi peal. Ja siin üleval on igal pool märke. Tundub, et tegelikult ülilihtne. See rihm oli, mis me ära võtsime, on vana. Siin ei ole ühtegi joont enam teha. Ja ma tegin omad märgid ka peale. Ja need omad märgid saab kanda uuele rihmale peale. Kuigi siin on ka olemas iga selle koha peal oma märk. Nii et igat pidi saab vahetada oma märkidega, tehase märkidega. Nii kui te ennast turvaliselt tunnete, nii et ühtegi hammast mööda pane. Ja kuna siin on nagu 2 kitti, siis me teeme 2 kitist hea kokku. Et ma ei tea, kui hästi see kaamera silma peale jääb. Aga näete, laager on kuiv, tema kohiseb. Tema ei tohi kohiseda, tema peab olema siuke hea tummine, nagu see on. Ina laagrid on siin teise mootorikitiga. Ei jõua isegi ringi keerata. Ja näed, see ka kohiseb. Selle paneme uue. Siin on ka olemas, mis ei kohise. Nii et paneme headest tükkidest siia hea kiti kokku. Ja hakkame pesema nüüd seda, näed. Kõik see on nagu vana tolm, saad näha, et seda ei ole ammu hammasrihma vahetatud, kui siuke köti on siin all. Hea mehaanik peseb ikkagi alt puhtaks kõik, kui ta rihma vahetab. No nii, ajake on natuke edasi veerend, kes siis ei tea, siis meil on november, ehk siis meeste tervise kuu. Ja ma ei tea, miks selle puhul vuntsi kõik kasvatavad, aga mul on ka vunt sees ja isegi Karelil kaamera taga vunt sees. Võtsime nüüd siis OBD11 välja pakist ja vaatame, kas Subarut saab ka lugeda. Tegelikult on OBD11-il on Vaagi äpp eraldi ja siis on siuke üldine äpp ja on vist veel BMW äpp. Ja vaatame siis selle üldise äpiga, teeme connect siia. Mootori tuli küll ei põle, aga vaatame, mis ta näitab. Nii, connectib. Süüde on sees. Näed, Subaru pilt oli ette. Nii, täptuscan. Aha, näed, engine. Searching faults. Searchib. Aga siis OBD11 ei ole ainult Vaagi jaoks, et on kõikide muude autode jaoks ka vähemalt basic veatuvastus, OBD-koodide lugemine. Aga Vaagi ja BMW jaoks on ekstra igasuguseid äppe ja asju, millega saab siis kodeerida ja muuta erinevaid parameetreid. Aga näed, Subaru, zero faults. Strong engine. Võib pähe anda või? Võib pähe anda vist, jah. OBD11-it saate ka teie kasutada, et Vampiroja sooduskood kehtib. Vaadake alla, kõik lingid on seal. Saate ka skännida. Nii, me oleme siin madistanud. Hammasrihmaga sai pulli. Mina ei tea, mis pull see on, aga mingi Subaru pull on siin. Subaru mehed teavad, irvutivad pihku. Jälle ja siis vaatavad, loll motorist Karel ei tea. Ei tea, jah, esimene Boxer mootor. Need märgid, mis rihma peal olid. No nende järgi see mootorimärgid paika jäänud rihmamärkidega. Siis ma kunagi kuskilgi mäletan ja koidan, ma vaatasin mingi videosid, et seal oligi mingi üks nukk läheb kuidagi 1 või 2 hamba võrra peab valesti minema. Et need rihmad on vist mingid universaalsed mitmele autole, ma ei tea. Igal juhul me panime need märgid nii paika, nagu loogika ütleb. Nuka peale märk, ploki peale või kuskil märk. Mitu tiiru tegime peale, need märgid klapivad.
nagu sa panid rihma peal olevate joonte järgi, siis ei saanud seda asja paika. Mingi väga imelik. Näe, me oleme siin puhastanud, Karl on puhastanud, tegi ennast pipipiksutiks ja ooratta oleme siin külge juba pannud, seda ära pingutada veel, sidura vaja külge panna. Ja ega nagu asja võtab ilmet, et tegelikult selle mootori saabki nagu kokku panna tõesti siin maa peal. Nüüd saab siia veetoru panna, siis läheb see sisse, lase peale, vaata, kus on kõik juhtmed küljes. Siis on üks suur pistik siin, põhimõtteliselt, nagu osad autotootjad ikka mõtlevad ka, et sa teedki ühe masteri pistiku kapoti all, hea lihtne, segusiiber, kenekas, kondipump külge, mõned kronsad ja driftima. kui see vaid nii lihtsalt läheb. Ma siin kapoti all valmistasin ette ka siis seda sidurimajandust, et uus survelaager oli siin ka olemas, täitsa vana oli, tegi ui! Ja nüüd ongi tegelikult tuleks see kokku pigistada see ja siis on lihtsam kast otsa lükata. Ja aku näitab ka, et on laetud 99%. Klemm oli maas. Kas tõesti on selle autol aku korras? Või see on nii pekkis, et see alati jälle näitab, et see on pekkis. Kõigil autodel on alati akud pekkis. Üks mees on ju mootoriks ennast kolinud. Mis olete 2 hobujõudu juurde või? Üks. Ja boksermootori nii suur, et üks vend mahub siia vahele lihtsalt. Nagu 2 silindrit puudu, see on nagu see Porsche ikkagi, 6 peab olema. Kas Porschel on 6 või? Vähem mäda või? On ikka 6 või? Rida flat või need bokser 6 ja flat 6 on turbo boost. Siis baby box. Pane käima. Kuule, me hakkame jõudma sinna maani, et ega meil konti pole vaja, kenekat pole vaja, jahutusvedelikku pole vaja käivitamiseks. Massid, juhtmed, plussid võiks olla, mass peale ja paneks õliga sisse ikka. See on ka. Väike asi see. Seda auto ei ütle, kui tal õli ei ole. Pane seda Golfi 10 või 60 sisse. Esimeseks käivituseks hea küll. Tundub kuiv. 10 või 60? No meil on seda nii palju käes, Golf ju toetab meil, et Uuspartsist, et me võime selle esimesega paksemaga teha läbi pesuvat. Vastupidi tehakse. Tehakse vedelaga läbi pesu või? Ja, et kõik tükid välja tuleks igalt poolt. No me ajame kuumaks selle hästi. See oli nii korrati tihe, et see ei lähe alla. Läheb. 54 liitrit. Soojaks ajama fööni. No tegelikult meil ei ole 30 või? Ma tegelikult oleks olnud ju. Üks vist on kuskil. Kurat, aga vahet ei ole, nüüd juba läheb. Teeme kokteili või? Miskit juhtus isegi. Suitsu ei löönud välja. Järelikult massid ja plussid olid vähem õigesti. Ma kinni ei hakka keerama äkki vaja kiirelt maha võtta. Davai, mine paha käima, mis venitad? Mis venitad? Ma pole istudki niukest pillist, paha käima. Esimene istumine. Esimene istumine, jah. Vöö on peal juba. Keegi on jääraja peale sõitnud. Vaata, vajuta sidurit ka. Töötab. Kule aga. Kule kõik tuled ja viled küll põlesid. Vajuta sidurit, läheb. Läheb. Midagi on puudu ikka. Massi midagi puudu. Lõksub midagi. Kas sa starteril on neid juhtma? Pani. Aga kas teil start-tõmberile on eraldi kuidagi või? Midagi on puudu. See teeb siin mingeid asju või? Pane korra. Ahah, see teeb siin midagi. See on mingi tühiga mootor või? Kas tõmbereel küll on midagi? Sa panid relee külge. Oota, aga juhe, oota, on juhe all või? Seda juhet ma ei võtnud ära, see oli küljes. No see on lõhti ju. Tõmberele juhe Assistas. Kurat, ma ei näinud, et see lahti. Kus käib?
vaatad seal. Raid mootorit jälle. Tõmba rele ei teinud ühtegi lõpsu, jah. Ma jätsin seid või ise? Ma ei jõudnud kaameratki käima panna, kui auto käis. Jah. Nii hästi läks käima. Boxer on nii hästi läks käima. Ja läkski tegelikult. Jah. Aga vaakumit hoiab pööret, vaata. Laseme õlil settida. See tõmbas kohe mingi 3000 peale reiska. Tegelikult. Aga mootori käib hästi. Ei kolisend kohe. Isegi käib. Oota, aga paned näpud ette või? No mul kahel torul on. Äkki on meil neid. Tõmbab äkki pöörde alla või? Läheb. Ära sa märgi! Eestis koliseb ta. Sipsti ja valmis. Kurat ikka mõne koha pealt need Jaapani autod ikka, noh. Kurat on ikkagi inseneerid on vaeva näinud ja mõelnud ja lihtne on tõesti asjad. Ma ei arvanud, et me täna selle paneme täitsa kokku. Ja tegelikult ei läinud aeg üldse, mis kell me haksime? 4-st haksime. Hiljem veits. 4:30. 4:30 ja kell on 4:30. 5 tundi. Sellest staadiumist, et me võtsime siis Romula mootori, mis oli paljas püstak peale ja kõik töötab. Jah, hammasrihma vahetus ka. No hammasrihma vahetus ka ja sellega ebisime päris palju, sinna läks tegelikult juba tund reik. Nüüd ta on peal ja töötab ja aitab küll tänaseks. Kere poolest ta ei ole ka nagu maasikas võrreds või selle Martini omaga. Martin teha see enda oma sisse niimoodi, et tegelikult me saime päris palju spikerdada siit, kuidas mingid voolikud jooksevad, torud ja kronstenid ja asjad, et oli lihtsam, kui oleks pidanud hakkama guugeldama kõik eraldi. Palju tükke jäi üle, kes tahab Subaru tükke või peaks uuel omanikul kaasa andma. Ei tea kunagi, millal vaja võib minna. Huvitavaid tähelepanekuid Subaru kohta uuel päeval veel, millest meile ei rääkinud. Vaata, mehed mõtlesid selle peale, et mootorit on vaja maha võtta. Kapoti saab panna teise asendisse. Tuleb palju rohkem lahti. Panin tagasi. Otsisin, miks üks esipirn ei põlenud. Vahetasin, panin uue pirni. Kurat ikka ei põle. Käisin salongis kõik kaitsmed läbi, piiksutasin. No ikka ei põle. Ja siis jõudsin siia kaitsma, karpisime ka veel igasuguseid kaitsmeid. Ja lihtsalt see kaitse siin oli pesast puudu. Panin kaitsme sisse, siia varu kaitsmed olemas on, siit võtsin. Ja näed, ei näe ilma imet. Isegi tuli läks põlema. Kõik tuled põlevad. Taga numbri tuleb irni, vahetasin ka ära. Taga luuki ei sulgunud ju meil ka siin mingi värk või sellega. Nüüd ta kuidagi moodi töötab, aga siia vist ikkagi uut lukustit või. Ja ta teeb lahti, aga ta ei lükka seda keelt tagasi. Siis peab näpuga siit natuke taitama, kõditama teda. Ja siis ta läheb lukku ka. Vägev. Ja rõhud panin paika. Ja igaks juhuks vaata, kasutatud autos pole seda omand ja seda remonditud ja tehtud. Vaatasin, kas rattapoldid ka kinni on. No ei olnud. Kõik sai peale pingutada. Ehk rattad olid ka lahti, kui läinud sõitma, kõik 4 vedu ratast ära kadunud. Sa oled käinud ja vaadanud ja võrdlen neid autosid, siis mul on see mingi basic pakett ja sul on mingi luxury või? See on jah mingi luxury pakett, et mõned lisad on rohkem. Välimused on juba teistmoodi, need tuled aastad on... Mustad on ja xenonid on. Mul on tavalised. Kõikidel laiendid või stangedel asjadel on mingid laiendid. Mul on ka tavaline, näeb kohe täitsa tavaline välja. Nii, mis veel oli? Kiiles. Sul on vaata kiiles ja mingi kojameestel on mingi huvitav värk. Mul ei ole sükest koredi. Sul on ikka mõeldud, et sa lähed ikkagi tundrasse sõitma, et toemehed ära ei külmurist. Või on sul lihtsalt esiklaas ära vahetud? Jah. Ja kapoti alt on vist sarnad, vist mootorid on. Üks on siis 110 kilovatti,
2.0 ja siis minu oma on 100, ei ole 100, 1.5, 79 kilovatti. No vot, ma siin olen ka mõelnud, et mis ma teen selle pilliga. Kui sina enda oma turgu paned, siis ma panen ka enda oma turgu peale, sest mul seda vaja ei ole. Nii, aga seest vaatame ka veel, kui mul on ikkagi seest, noh, ütleme niimoodi, et see iste on plank. Noh, nimetatakse ikkagi tavaliseks taguretiks vist on ju. Siis seal autos on ikkagi mingisugune kõvem tagurit. Ees on toonklaas ka. Aga see on originaal või? Ma ei tea. Kurat kahtlane. Vaata, las hakkan alla siis teada. Siis siin on nagu mingi pool korvi moodi asi. Jah. Istusoojendus oli mul ka vist. Istusoojendus olid mõlemal. Ja see kuradi imelik kuradi hujublne. Ma seda proovisin, aga ma ei saanud küll arvu, et mingi vahe oleks. Ei, sa pead siduriga midagi tegema. Ma proovisin, aga ei saanud vist olla. Nii, näed, mul on ägedad siuksed võtmed. Ma võtmaga, jaa, sul on jah siuksed võtmed. Mul on see banaan ju. Sul on kõik siuksed võtmed. Ma näitan enda võtite. Ja vaata, mul on cruise control on olemas. Nüüd tuleb ebast TEFA ka. Ja seda ma vaatasin, et TEFA blokid lähevad sinna salongi. Torude vahel on see soojusblokk, et tuleks salongi sooja. Siis sul on rooli peal ka lisanupud. Need on siis mille jaoks huvitav. Makk on jah. Maki lisanupid. Nupid. Ja ütleme niimoodi, et Martini siuke lemmiklause. Osta Eestist autos on Eestis, on hea ajalooga. Siis kui me neid autod välimusi hakkame võrdlema üldse, siis no te olete ilmselt näinud, et see on roostes mul seal. Kuigi on tehtud korrosiooni tõrjad seal või mingit asja alt. Aga kriipse, kraapse ja salonge ma ei saa üldse võrrelda ja mõlema auto läbisõidud on 200, see on 220 ja see on 247. 233. Ehk vahe on väike, mul on matis see lauk, roostes kõik, siit on ära kulunud, ja see on ka kulunud kusjuures. See on ka kulunud. No, seal on veel hullem see. Me võiks teha neid võrdluspiltesi hästi palju, kui me viitsiks. Keegi, kes ei viitsib editimise ajal neid siia panna. Äsjad naljakas, et mul igal pool toomklaasid taga ei ole. Äkki keegi taga luugi ära vahetas. Need on ka suhteliselt sarnased. Mingi koha pealt sarnased, aga samas täitsa erinevad. Ja ma arvan, et kui see korras pill oleks, selle hind oleks mingi 5 kilo vist. Siukse varustusega ja ma vaatasin, kui siuksed istmed ja siuksed lisad ja kõik asjad on siis ega naljalt ikka ei ole siukseid Eestis üldse müügil. Jah, võite mulle pakkumisi teha. Mul on kuidagi see emotsioon kadus ära. Varuosadeks või keegi tahab ise ära välja venitada? Varuosadeks võib ka aasta, kes tahab mootorit värki. Ma tahan velgi ainult. Ma tegelikult pean proovima ära, kas sobivad. Nii. Kuule, aga aja oma Subaru välja, näiteks läheb käiba või? Ma ajan enda Subaruga välja ja läbi teeme minu Subaruga esimesed testid. Ma tegin kindlustuse ära, et ülevaatusele vaja käia ainult. Ma näitan sulle ka varsti, kuidas see käib. Kelgi auto nüüd. Tundub, et pidurid ja sidurid on. Tule istuma hallitanud Subarus. Mida väntad? Jah. Väga palju ei pööra vist nelikud. Ei tea, jah. Rool sai enam otseks sellega viltu, millegi pärast oli lahti võetud. Näh, sinine laevuke põleb. See tähendab seda, et värp pähe anna või? Värp pähe anna veel, turps pole soe. Mootor pole soe, vaata, mootor on seal. Sa kannad kaasas varu? No kurat tee peal katki läheb ja kurat swapid ümber kohe. Tõstad välja mootori ja paned uue külge. Teeme esimese ringi ära, Subaruga. Sa oled sõitnud siin ümber maja enda omaga. Väga suure viimase omaga ainult. Ma ei ole, ma tegin kindlustus ära, ülevaatus tegemata, aga meil on vaja pidurit sisse sõita. Mis on ülevaatusel minna. Pidurist on natuke peal ka. Tundub nagu äsja remonditud pidurid, aga täitsa. Ehvit tead küll normaalselt müra risk. See on full. No ega see Jaapani autodest pole kõige need müra isolatsiooni nii-öelda maiad. Kas maha kuskil risti peal selle hoopis. Meil ka gaasi võetud juba 3 tonni, äkki juhtub midagi. Oh, seal sinine kustus ära, nüüd võid pähe anda. Võib või? Ma järgmises jälle sirge peal. Klassika jälle, pajamehele kõik pekkis. 8,8. Keskmine. Mingi kompuuter on isegi sinna.
kütsi ja täitsa punase peal ei ole, tümga tööd. Mul juba selle pealt, minu autol tuli põles juba selle koha pealt. Selle aja peale või? Sul on ökopill. Ei, mul umbes sama koha peal on näiteks kütuse näidikut ka. Kuulame seda prokseri häält ka. Ma ei tea, kui soe see tegelikult on. Selle lühikese otsa peale ei ole nii soe. Ei ole veel nii soe. Ühe ringi veel tegema. Natuke veel proovida. Tuleks vaja minna Pärnusse Audrusse aeg ära võtta. Kaas põhjalt teisega. Oi, bled. See ikka ei liigu hoopis edasi. Väga hästi liigub. Mannerguga joonele panna ei saa. Praegu polo oleks kuradi teisega mähkinud alle. No nelikuvist. Aga need pididki siuksed parajad tegelikult olema. Ega ta tahab ikka pööret saada ja inertsid sellega liivalda ja tristida ja ma ei tea mida teha. Pärast peame 110 kilovatiga proovima. No, pedal to the metal. Oi, bled, kalender tuleb välja võtta. Kus on raiskus pööret? Oi, mingi kenekas kukkus. Mootoriplokk lendas selga. Ega ta kõige särtsakam ei ole, aga vaata jah, täitsa pekkis, kus pikk käik oli. Sirge sai otsa. Käik oli nii pikk. Keerab ikka. Midagi ikka keerab neist. Tee seda, vaata nagu S4-ga tehti koha pealt seda launchi. Ma veel ei julge. Asjad kuluvad sisse enne. Vaata, kui teeb pidurid üle, vaata siin pidur peal, see võtab juba kuradi sirge kiirust ära. Käsi, käed puhtus, kõik allitab siin eest. Mootori tuli põlema vähemalt läinud. Ühtegi errorit ei tulnud. Käib. Aga pidurit peab vaatama ühte silla, seda siis enne kuradi, enne sinna ÜV. Noh, keegi lihtsalt üle. One eternity later. No nii, tulevikumehed siin jälle Günterid, vuntsimehed. Video on siin hakitud kokku nagu hakkliha mitmest tükist, nagu ikka. Suur osa sai kohe ära tehtud, ka auto soetatud sai ja nüüd tagantjärgi oli vaikus ja nüüd jälle teeme midagi. Jaa. On vaja otsad kokku tõmmata, et üks on siis laienditega siuke edevam nagu facelift või upgrade ja teine on siuke bone stock winterbeater või. Aga vähemalt sul on kere korras. No mis ta nii korras on selles mõttes, et roostet ikkagi leidub ja nagu algne plaan oli, et see saab mannerguks, siis tegelikult see plaan on täna ikkagi vett vedama läinud ja natuke ikkagi oli emotsiooni ost, raputame endale tuhka pähe isegi, näete, vanade peerudega juhtub seda. Jah, kes peaks autodest väga palju teadma. Jah, et meil nagu kogemust ju aastate peale tegelikult on siin, on ju, aga näed, ikka vahepeal võib ämbrisse astuda ja meelde tuletada. Aga kas saladuskatte all võid öelda, et äkki mannergu plaan on ka ikkagi kuskil peidus? Jah, me täna ütleme, et meil on täna kindel mannerg olemas ja sellepärast see auto nagu kasutust ei leiagi ja ma ei oska taga midagi teha ja kui ma tahaks 4-veolisega jää peale hullama minna, siis mul on garaažis üks tõsiste hobujõududega pill, mitte siuke natuke väetim võib-olla, aga samas ma arvan, et sprintidel ja võistlustel ta on kiire oma kilovati ja selle nelikuveo suhtes nii-öelda. Ja, nelik on Subarutel alati teada hea asi. Ja, see on hea, jah. Aga ma ei kujuta ette, jah. Noh, Justi on ka jäärraja nagu hirm ju, ega seegi, ma arvan, nõrgem ei ole. Võib-olla kaalu mõttes on natuke raskem, aga jõud on rohkem jällegi selle poolest. Jah, aga eks ma panen ta siis oksjonile, lingi leiab alt, lund natuke juba tibutab, naelad on all, uued kettad, sidur, uus hammasrihm, Romula mootor, noh, Romula mootor kaua ta kestab, loodame, et kui õlitaset jälgid ja kõik korras on, siis ta ikka kestab. Need basic checkid sai ära teha nii palju, kui oli mõistlik teha. Ja ilmselt mul tuleb üle pika aja siit ka ikkagi miinusprojekt. Aga mõelge, elukutseline mekaanika ees selle auto üle igate pidi, nii et... No ma ei tahaks nüüd seda üles haipida ja kiita siin, et see on nagu maailma parim Subaru mootor, aga me saime teha ära, mis me teame, mis teha sai odavalt. Kõik, mis mekaanikule silma jäi, on korda tehtud. Bushiga seda hinda natukenegi, muidu härra siin on täitsa miinuses. No vaatame seda, mis sellest oksjonist saab ja kas tuleb miinus või mitte, äkki tuleb 0 või. Anname teada sellest mingi
mingist laivist Jah. Aga Martin, räägi oma auto nüüd saatusest. Ma tean, et sa oled siin mingi tükke ostnud. Mis sul seal pagasnikus on? No siiamaani ta on lihtsalt vedelenud. Korra akut laadinud näinud. Aga nüüd ma olen siin paar juppi kogunud. Nad Täitsa õiget värvist tange. õiget värvist tange ja see tuli on ka kuskil peidus olemas. Diffuusuriga. Ja, kuigi sinna on lõigatud auk sisse, et kärukonks on taga, aga no vast ei ole hullu. Ja ilmselt läheb siis, tõmmatakse välja. Ilmselt lõikan selle plekiga kuskilt ja tehakse korda ja on korras. Et tehnilises mõttes on see auto nii korras, et see on ikkagi mõistlik ära taastada. Kuule, aga video tuleb nüüd pühapäeval välja veel, et kui keegi tahab osta siuksel kujul, praegu nagu ta on, mõtled hinna välja või teed korda ja müüd siis? Aga siis peab mulle kirjutama, sest mul on kalkulatsioonid pooleli. Ahah. Et ma jah, miinusega ei taha müüa, aga ega ma siit väga palju pushida kasumit ka ei saa, nii et Mõlemal mehel miinusprojektid üle pika aja või? ja need punane hirm on ka siin. Nii, see on müügis. See on müügis. Selle link on ka all või? Jah, seest on väga ilusti puhtaks tehtud, keemiline kõik jutud, arkis ette näidatud, konti lameelid on all. Ready to talve, winter, winter. Natuke on siuke, esi- ja tagastanged on nagu probleemsed ja üks peegel on laki maha viskad, muidu on jumala viisakas pill. Ja seest on ilus ja läbisõit ei ole kõige hullem meil 260 000. No vot, ja tegelikult Subaru käis ka ju. Ma ei ole nüüd teda natuke liigutanud, vaata. Võtame siit võtme välja kohe. Kurat, mul ei tööta kesklukk, ma ei tea, kas patavenku on tühi või. Aga eelmine kord ma panin uksed niisama lukku ja vaadake. Värske autolõhne. No peaaegu, et siin tehti kõva kemm seest, et see hallitus kõik välja saada ja ütleme, et istmed isegi vaata, mingi muster tuli välja siit seest, need olid nii mustad, et auto on nüüd ilus puhas seest ja väljast tehti ka tegelikult pigipesu ja asjad. No, tee külm, cold starti. No, täitsa viisakas. 2 nädalat või 1,5 nädalat seisnud ja näed, aku ei olegi kellu, üks auto, millel on aku terve laetud. Nii et laseme ta soojaks tiksuda, me lähme täna siis teeme natuke väiksed ringid selle autoga, sellepärast ma ei ole sõitnud ise ka, et aeg-ajalt on vaja liigutada, et pidurid asjad roost ei lähe. Aga teie pange like, subscribe ja kommenteerige ikka meie projekte ja siis varsti näete tulevust Mannergut ja meil on veel huvitavaid asju tulemas, kui läheb autodiiler käima. Nii et subscribe'ige kindlasti.